Alterasaun ba lei sistema saúde. Oras ne'e daudaun, Komisaun F trata asuntu saúde, seguransa sosiais no igualdade jéneru, konklui ona halo diskusaun no halo ona relatóriu paresér ba iha meza Parlamentu Nasionál, hein de'it debate iha jeneralidade. Relatóriu paresér setoriál ami halo tiha ona, agora daudaun hato'o ona ba iha meza Parlamentu Nasionál, depende para tau ba konsiderasaun bainhira mak atu aseita, ne'e kompeténsia husi Prezidente Parlamentu Nasionál nian. Husi Komisaun F konklui ona? Konklui tiha. Ya, alterasaun ne'e ba dala hira ona? Ba sistema saúde, Sin. Sistema só paresér ba atu ba halo diskusaun ba iha espesiál, jeneralidade, ba espesialidade, seidauk. Sin, mas ba alterasaun ne'e ba dala rua ka, dala tolu ka? Dala rua. Oh, dala rua. Sin, deputadu, iha mós informasaun katak iha alterasaun ba segundu alterasaun ne'e, dehan katak iha nafatin tau iha ne'ebá artigu ida kona-ba obrigatóriu ba vasina. Karik ida-ne'e ita la kontra direitus umanus universál nian tuir Konstituisaun. Kestaun ne'e, señores deputadus hotu-hotu levanta. Sin. Tantu ita-nia Konstituisaun da Repúblika rasik la halo ida-ne'e obrigatoriamente saúde ne'e gratuita i voluntária. Ne'ebé, kuandu se karik iha ita-nia lei ida-ne'e maka tau obrigatóriu ba iha vasinasaun, ha'u ne'e tenke tetu didi'ak tanba ne'e kontra ita-nia Konstituisaun i Prezidente da Repúblika iha vantajen hodi ba lei ida-ne'e.